Электрон билетлер ve электрон невбет Киевде Smart City форумында онларca стартаплар тақдим етілежек. Бұл шерлерде яшайышны эйлештірмек үшін технологиялар көрсетілуі музыкере етілген Шарқ Авропадаки ән бұйық вақалардан бірідір. Инновацион сасындаки шіркетлерінің темселчілері өз концепцияларының пайлаша. Мутехасыслар шерлер үшін стартаплар яратмақ өгретелер. Шы жүмледен нақлият сасында. Это продвигает то, что люди... Cemaat nakliyatının adamlar tarafından kullanıldığını ilerlete, çünkü onun yardımı ile biletinin kolaylıkla satın almak mümkün. Bu pek tez bir proses olacak. Mümkün telefon kullanımı ya da bank kartası yardımı ile satın almak, bilet satın almak için pek yaxşı fırsatlar peyda ola.